Guys, moikhan toh etia Kohima la Khonoma village te ase. Yate jaga toh bishi bhal ase, sabi. Apni khan bi ketiaba toh ahibi. Ahi kena berabole na. Toh berabole jaga toh bishi bhal ase. Sabi na, view toh eman bhal ase he. Yate toh hoile bi thanda bi thanda ase. Dimapur te toh over gorom ase. Yate toh sabi na, eman thanda ase. Thanda hawa para na, bhal lagise jaga toh na. Sabi na. Aro yate sabi, ki koi, statue na, statue la opor te sabi na, statue la opor te AK-47 bi ase. AK-47 hawa para na bishi sundor ase jaga toh. Ketiaba apni khan ahibi berabole. Sabi na, view toh na, bishi bhal ase. Sai pahar khan la view toh na, bishi bhal ase, sundor ase. Ketiaba apni khan berabole ahi thakibi. Khonoma village na, rasta kinara te thaka toh. Main kotha toh etu bishi bhal lagise. Etu statue la kiba laga toh na, sabi na. Etu la opor te sabi na, AK-47 bunduk toh na. Etu gun toh rakha toh bishi bhal lagise na. Ephale boha la jaga toh na ase toh. Aro yate toh, sai sabi. Statue la opor te bunduk toh na. Bunduk rakhi na ase toh. Bishi bhal ase. Sundor ase jaga toh.